Matamgi Manipuri Wari ki YouTube channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari. Ngasi amuk taminarasi Laibak 8 suba tangka. Thoibi peri peri tauraga. Tayai, kamaina tawduino? Punsiba su khumde network kabra haiduna koichat chatli matektuda. Numistu pumta tare pung 3 makai helakle. Jinglaktuda anido upaidi leita tumina leplaga yengnei. Thoibi di kappa horai kapna tayai kamaina tawduino haibane. Thoibi ai leirisidi nangi natu namata so aloi se pakhatkanu kapkanu ba haina pungdi 8 henkre ningtham thaga oibane. Thoibi ingbagi nikpa horai punsibana ubada nongaitra male lilamba jacket tu lawthoklaga thoibi da lisenbi. Thoibi na yarani tayai. Punsiba wangang de tumina lay aduga thoibi ki khudang pairaga gari ki thongdo hangdoklaga phammo haina sign towi. Uchinna chinna gari amakhakti bazarom da haigalai. Punsiba makhut hairaga khami. Maru aigi gari se thau yaudre mateng amta pangbiramo. Nupa itaw aigi degi khaigadabasu chi laure thause ado thori tawraga chingsira. Hoi yaye bai. Asumna thorina chingaga gari do thorai sum thorakwana kongmo yausilai dukan pareng khara ubada gari do amukta khamo haina punsibana laurai. Bai swaida thaudu yonbra hangkise. Hoi hangse. Punsiba dukan amada changlaga itaima petrol leigadro. Nupi ibungo liter amadagi hena leitrene. O itaima adudang orusu pibiro. Thau liter amado hapchili. Punsiba bai yam nungaijare bai la mateng tawibagi. Nupa aduna hera bai adumaina haiganu sigumbasidi mateng tawnagadabani. Punsibana ado bai bu kaideno. Aibudi yodore wangkhaidagine ado bai di aidi thawal wangkhendagine. Farene dudi chatlase thengle ado amasibu nangi sairo. Punsiba wahangdo kumpham laphum khangde. Punsibana hoi bai. Thoibi wado tabada ingak na punsibada yenglai. Punsiba ju thoibi da munna yengi. Nupa aduna adudi bai chatlase. Asumna gari do thorai mateng pangmiriba nupa adusu wangkai drugra buza lampak adwaida lehore aduga punsibaga thoibiga gari thoraga lai wa amata ngangna de anido. Thoibi tayai how kamain tawduino? Akoi che oidi changlase aduga ibagi gari do adu toroga ithillage. As pungdi 9 tasle etorise adu kaidorage. Thoibi wa amata khumakidre. Singjama yausilagle jinga makhagi duda thawjilai aduga nganthoi khogi gate mapada khami. Thoibina sidi nganthoi hoigi yumnina kana leijanu sida. Tayai sida noigi kana lege. Akoi chene yum palido sidane. Thoibi ngakna nganthoi gi namadura. Nangdi kamaina khangliba? Nganthoi do imanabine MU do taminaye. Farene dude dasako karino haije tayai. Hera yumda pau pikhiba yaredana gari phangdadana nganthoi de leire haidana. Thoibi karimta khumde ani do changlai thong thilai. Nungsi tombina kanano ne amuk thenga kansida. Nungsi tombina thongdo hangdokpadadi punsibaga thoibiga pulap leplaga lerambadu ubada madi pungak ngakre aduga madi wakal loina sagatkre. Nungsi tombina haima thoibia nangde hana akhoi tombaga khangnabro? Punsibana tap laklaga kaide noi deise khangnabu nate mi ichal nupine aigi ichal nise. Is nungai biri bungo pokmina basuna taba adugi sumathakta numidang pung 9 hela fawba nachanga koiba lai iro sidaida. As
Aku si di ba ontok puwang ngakta. Se hantu changge. Som ngangdana le. Karino khangdeba. Thoibi punsibagi mawongda nungaijade adubu nofet tawi. Maithongda nokjarabasu thamoidadi kapli. Nungsi tombina. Thoibi lao chango. Nungsi tombina nganthoi bu kokthoi. Nganthoi nang amta tholo kanano mala iye. Nganthoi ka degi tholai. Thoibi nang de kumain tawriba gari phangdrubo. Aingon ngasai na harakpa yadro nangbo. Thoibi karimta khumde. Nungsi tombina tapna khumlai. Ho chela abane chela aba. Kaino haisibo kanada. Nungsi tombi nofret tawna harai. Aikhoya tombada. Ha, itai punsibada. Hoi. Nganthoi di ngakpada loikre. Aduga aduk luna tinaraga nomata haidokte losille haiduna saukre. Nungsi tombina. Nganthoi nanga ngahakta laminaramo. Ai chak thonglukhige. Punsiba thoklai. Punsibana. Nganthoi akoi chedi. Chaksangda. Punsiba chaksangda changlai. Punsibana. Iche, ibagi gari shodo amta piro. Kaida mu chatluge haino. Angang siga phajana wari saruchuso. Angang se mayumda thiluge. Kaino nangna haidubo. Ngawrubro nangbo. Thindoi odi kadobagi chela ino. Kanana chelapune hairagi iche. Isal nupine se khangabo. Nganthoi dongna khalline aina. Nasan neba. Nakoktura khabbaisina tharkani. Numidang pung nipan helakansida nasan nena mafamsida koiba pubira iroibungo. Iche nangna khangdabaini. Punsiba wari pumbali. Nungsi tombisu chamamnarambado koi. Nungsi tombina. Atomba pokminabasu nate. Nangna nasan hairido. Migi masade ningolni ngasaina chele haidana leramlani. Sida amu nangna thilurabadine nang soidana phubirakani bungo. Adu orasu ai mongonda wa amatangde hangkige che. Si hairaga punsiba machedegi so lawraga thoibiga nganthoiga leiriba ka aduda changlai. Somdana thoibina su wari pumba nganthoida liri. Nganthoi su gyan tari. Nganthoina. Ado thoibia yumdadi nang chenkrena leramlani. Nangna sida leirena so haiba natabanina. Phone su off takre hai. Engondagi tawraga haigiro. Hoi haigi. Thoibi kapagi mamai mamit ka pum pomi. Yumda phone tawi. Mem thoi. Hello. Aine thoibi ne nama. Haima thoibia. Nangna zeli dubu kai lamdano. Nupaduna kari maming kaugeba. Ai chendi nama. Kaino haisibo. Imana dinga sai nang tayai kaubo nupa amada cheli haraina. Adudi koinaba nati chumna tinabane. Akhoi tamogumba Nganthoi gi manamado adugi hek manaw nupa ne nama. Hojiti ai nganthoi hoide leire hayang ayung ata laage. Adubu hekte yabro. Adu ada khangdi. Sida dine nang chenkhre na leirabane. Se ima pahalage ima ga wari sanu. Nganthoi na loudspeaker thado haiduna thoibi da sign torai. Thoibi su lob thado I ngangnari be wari do punsiba su maningda leiraga loina tare. Tombina. Bema. Nang nupi macani ne. Sida di nang chen kare haiduna loina leinare. Aduga nang na hayang ayung honta lake haido yaro. Mine kare haine kini. Ha. Ima, mina haning ba haijasano. Ai hoji su leisabi oriye. Hai, adu yaro ne. Nupi ekhoigi ijat haise khwaidagi luba posatne. Amuktang badunam leikibada sire phawbo koklarudabani ne. Ima, migi wakhan bigano. Nupi masa madu yal nang leisabi oire haibadi ima khaktana khangani. Adubu mina di nangbu cheluribini hainakini ne. Adugi su mathakta nangna hojik leiriba imungduna ima khoibu usitkadro. Ha. Ima, aigi su khangnaba leiye, magi su leibane. Leirasu laibakta tinaramdre. Aduga noyanigi laibakta tinarambagini. Khangidana. Nungsinama kudimak thungnada yade haiba leite. Wa makha tagano. Hayeng paw hanba laktaba yaroi. Ko thame. Phone kakre thoibi su upai leite kappanatana. Punsiba su janglai thoibi wa haigi tawi. Punsibana. Ai loina tare. Yare.
Nganthoi ite aigi kaada oina pulap leiro. Thoibi na amu ibani leisi Nganthoi. Punsiba Thoibi da munna yengi. Upai leite anido Laibak na moy ani bunga sidi namdana chelhalle. Punsiba Thoibi gi kudang pairaga Nganthoi gi kaada pusinki. Nganthoi di Punsiba gi mawong do ubada ngakna yenglaga lehawi. Nganthoi gi ka hek yobaga pairam kudang do thadoi. Punsiba na wa hai gi hek tawbaga phone lai. My Princess Thaja haina sep tawi. Punsiba na Hello Thaja da yodribo yore. Punsiba Thaja ga wari saraga laikre nupi chele de haidokri. Thoibi kaadagi fat thokki. Punsiba Thoibi na thokhibaduda gyan lakpagum tawi. Punsiba na Thaja ai ngasidi yang ware potharage tamage ko. Hoida good night. Phone hek thamkibaga Punsiba na Kaida muk chatlin masi angangsina. Punsiba Nganthoi gi phamungda hipthai. Thoibi amuk changlai adu phone charge thingjalamlaga amuk thokhige tawi. Punsiba na kaidno sida lao wa haige. Thoibi tasina dabida amuk thokre. Oi si angangsi yengune tasina dabiga tawine. Khang magi phone je off khaige. Punsiba phone do on tawi aduga lock takre. Is lock ko chu thamine. Somdana Thoibi chaksangda Nganthoi gi manakta changlai. Nungsitombi na chak kana thongkatli. Nungsitombi na haima Nganthoi nangbu phiga mata pidrabo hongna ba. Nganthoi na Thoibi lao phi hongdokse. Imung yorokpa adwaida Thoibi na nang puthuro ai sida hongage ba. Hoi adudi leramako sida. Nganthoi kaada changlai. Punsiba na Nganthoi amado amta changlo hayo. Hoi te Nganthoi na se hongdo itay na nang amta changlo haye. As talle ngawra anu ko mine lao haido karina hongcho so chatlo hairaga. Nganthoi na Thoibi bu illi. Thoibi na ngai ko he phi sida di hongkhige. Haima nawani kaino magi manak to hongcho. Hojiti nangi. Thoibi mami to paina yenglai. Nganthoi na yare bema nami khuyang do nagin he maladana khange cho yare chango. Thoibi phi hongba loibaga Punsiba gi manakta changlai. Hek changlakpaga Thoibi gi phone lai. My new friend haina save torami. Thoibi na hello yum yoroga kemta haraktaba. Ai farese exam bu nungairambro. Nungaiteda. Thoibi ga mairabaga wari sanaraga leirambado Punsiba di saunninglura male. Phone do tap mullaga kakthatli. Amukasu tawrai. Punsiba na amukasu kakthatli. Punsiba Thoibi da khana yengi. Thoibi su kemta haide kithikrum tawna lepi. Punsiba Thoibi gi khudang pairaga chingsilli aduga phamungda phamhalli wadi ngangde. Minute ahomuk leiraga sorry thoi haina mairabagi message ama lai. Punsiba na is angang se nupa ga yamna koinara maleda. Pare sanaro wari do. Tanjadu da Nganthoi thong thilai. Thoibi na thong do hangi. Nganthoi na se noyani gi chakni. Thoibi na nang chu sa se taning de lekhala anu bema. Aibu romance ka kemta khangjadabagi type ta yare bema ai chatle. Thoibi chak to puraga changlai. Thoibi na tayai chak sida leire. Punsiba ga Thoibi ga chak chaminai. Chak chaba loiraga Thoibi kon phengba thokki. Phana kuina Thoibi changlakte. Pungkhai amagi matungda tande mande changlai. Punsiba na ichedi Thoibi magi kada inega ibaga kaida sakhi haige. Mogi ziri da mayum panba ichedo adugi mayum da sakhi haye. Thoibi leplaga adum lei. Punsiba na nangdi lepaga adum leiradro. Kaida leyo haino. Phamungda tayai kadai da leiduba. Aisi phamungda leiduba. Pakhat kanu. Aigi khonglom da nang tumo.
ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯗꯪ ꯗꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯟꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯌꯣ ꯇꯌꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯀꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯠ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯔꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇ ꯄꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯌꯥꯔꯤꯡ ꯄꯜꯂꯤꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯒꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯇꯌꯥꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯩ ꯑꯣꯟꯅꯔꯒ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯒꯅꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯣꯡꯒ ꯀꯣꯛꯀ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯕꯒ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯇꯨꯝꯃꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯋꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯦꯝꯃꯥ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯇꯧ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯅꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯅꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯅꯨ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯣ ꯈꯥꯡꯉꯕꯣꯛꯇꯒꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯦꯅ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯡꯉꯕꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯁꯩꯇꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩ ꯐꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯏꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯆꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯁ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯎꯋꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯨꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯀꯣꯏꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕ ꯁꯥꯏꯠꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ
Asumna ahingdo hokre. Thoibidi nahangkai exam gi lairik pabagi tumsit ka phadabane mikap thoktre. Punsibasu yaonge tawbada hutto phajin badongna tawi. Mit pangthorakpada manakta thoibina ningaidana tumbado urure. Ngahaktangdi thoibibu yenglaga lei. Mapanda yahubagi makol tarakpada gyan lai. Thoibina pairiba khutto tapna satke tawi adubu thoibina yali. Madi manaw nupi thoibini khallaga yanjaribani. Naubia ngahaktanga tungko nang hagokhradi ai ingani. Madi aise manaw nupi oina khalli malene. Punsiba wadi ngangde thoibigi masada namaga hudorai. As Naubia ngai khidrida. Thoibigi masado amukasu nomi. As nammai mat kari ngangno chalo nang dagokro ngaktang ne tana tuma phangde. Mamitti supang pangde thoibi punsibana. Ai machinga thini mse. Thoibi tadro nangbo. Thoibi mana lerise mayum natte haiba bab oide. As akhoi namase direct tamoga thajala ine ngamro ngasidi pung baro tadibo isu hogolaro exam gi lari pabuda tumde su khanglibani ngasi gi numise kuirabana ina ngaijara ise. Thoibi gyan lakpadongna tawi phingna hogolai. Kaino te ai bodarga lansile isina. Nungaire he bema nangna igi nakta tumaga. Thoibi koyeng yengi adugadi mana lanbani haiba khangle. Thoibina aidi khangdi tawgena tawbusinate sorry te. Yare bema khutum phawudi sathine nangso mairaga kawraktana. Aina ro kawrise natradi aidi khangdi te sorry. Tanja aduda thong thilai. Thoibi phamungdagi phan chongthai aduga thongdo hangi. Nganthoina michi khatchalai. Nganthoina ngarang nungdang kamai tawke. Thoibi nganthoida mamito phaina yengi aduga nganthoiga maga punna nokminakre. Punsibadi mathanta wakal khallaga lairi. Isan thoibiga aiga sibu tasengna chelabrana. Karino aina tawrisibo? Isan mu wife oiba. No, it's not impossible. Asumna hongnabi matung inna punsibagi mama aduga atai lekai gi ahal kharaga thoibibu lobulai pung 3 tarakpa adwaida. Thoibi ju iru maithe jaba loraduna mau amagi dress setlaga lerami. Nupi amana kadaino punsibana pore hairiba nupi macha adubo yaimana sida leiri sine. Nupi haima sidi angangni ne masakno masak nungsiriba. Thoibidi ikaiduna onthokre. Somdana memthoiga tombiga pau haidokpa lakpagi marang tauri. Thoibisu yumda porae pau haidokpa chatkiba misingsu halakre. Yaimana moi papo nupi mayumgi mina kari hairaki. Sana tombana kaishu thodokpa hairakdeda. Ngasidi poinugi kumapani pali sangon chenu misu oibanina hayengdo ngantana thinbiro hari. Ngasidi nupi masase yumsida leiba tare. Ado aidi imaudo udri masakpu kamdawgene. Mi budi piktak tawe adu arasu magundi yamna lei. Moi pabongna uragane masakto khangani khunung siama angangda angang macha maleba. Hai thiba phajaba haibadudi araibanine. Ichana pame haidana pora abanina icha ningol oradabani. Ngai khoni mama nupi macha adu larik tamba loidri MA tamli haine ngarang parikha loiba numitni tha 3 wali haine tamgadauba. Hoi sida leiraga dum lusinjaranida. Asumna numitumaga thoibi punsiba khoida leiba tare. Mau yengba laini haidana lekai leisabi macha sing nungthin talak nai. Makhoi masel amuk wari sanai. Leisabi amana tayai punsibagi inamase pura angangni khonjel chu angang macha mandro. Leisabi amana amuk aduni mai masakto yam cute oidro.
nupa aribasingse angang lawi hainabadu chummiko. Somdana Thoibina MA tamli haibadi moi khangde, moidi class 11-12 khak tamli boi khalli. Ngahaktang leiraga Thoibido mabuk nai haina kappaga leiringai punsiba kaada changlai. Matang asida wari asibu losinjari. Makha taba saruk hayang punna taminarase.